Puji syukur kepada Tuhan karena kita ada peluang pada hari ini untuk memuji dan merenung firman Tuhan bersama pada pagi ini. Mari kita menyanyikan sebuah lagu pujian yang bertajuk Engkaulah Perisaiku. Sekarang kita akan mendengarkan perkongsian firman Tuhan dari surat Kolose bab 1 ayat 18 hingga 23. Dan tema renungan firman Tuhan pada pagi ini ialah diteguhkan dalam Injil. Shalom saudara dan saudari sekalian. Tema renungan pagi pada hari ini yaitu diteguhkan dalam Injil. Diambil dari surat Kolose bab yang pertama ayat yang ke-18 hingga ayat yang ke-23. Tema renungan pagi pada hari ini yaitu diteguhkan dalam Injil. Kolose bab yang pertama ayat yang ke-18 hingga ayat yang ke-23. Jadi mari kita membacakannya bersama-sama ayat yang ke-18 hingga ayat yang ke-23. Kristuslah kepala jemaat,
yaitu tubuhnya. Dialah sumber kehidupan jemaah itu. Dialah anak sulung Allah. Allah membangkitkan dia daripada kematian, supaya Kristus saja yang menjadi terutama daripada segala sesuatu. Allah sendiri yang menentukan bahawa kepribadian Allah juga terdapat dengan sepenuhnya dalam diri anak. Melalui anak juga Allah mengambil keputusan untuk membawa segala sesuatu, baik yang di bumi maupun yang di surga, kembalilah kepadanya. Allah melakukan hal itu melalui kematian anaknya di kayu salib. Dahulu kamu jauh daripada Allah dan memusuhi dia karena perbuatan dan fikiran kamu jahat. Tetapi sekarang dengan kematian anaknya, Allah telah menjadikan kamu sahabat-sahabatnya, sehingga kamu dapat dibawa menghadap dia dalam keadaan yang suci, murni dan tidak bercela. Tetapi kamu harus tetap percaya kepada berita baik itu, dan dengan kepercayaan itu kamu dapat berdiri teguh. Janganlah lepaskan harapan yang kamu terima ketika mendengar berita baik daripada Allah. Itulah berita baik yang telah diisytiharkan kepada semua orang di dunia. Karena berita baik itu, aku, Paulus, menjadi hamba untuk mengisytiharkannya. Di sini, saudara dan saudari sekalian, Paulus membandingkan bahawa Kristus dan gereja sebagai kepala dan tubuhnya Kristus, ayat yang ke-18, di mana Kristus satu-satunya sumber yang dapat mengekalkan kehidupan sesebuah jemaah gereja, dan yaitu Kristus merupakan kuasa tertinggi yang memerintah gereja. Jadi oleh yang demikian, gereja pada hari ini harus sentiasa mentaati Kristus, dan melalui ketaatan gereja, jemaah Tuhan dapat menyatakan kehendak Tuhan di muka bumi ini, dapat melakukan apa yang perintah Tuhan mau umatnya lakukan di dunia ini. Namun yang mengejutkan di sini yaitu Kristuslah kepala jemaah, darahnya ditumpahkan di kayu salib untuk mendamaikan manusia dengan Allah. Jadi di sini kita dapat melihat bahawa Yesus menjadi korban pendamaian bagi orang yang telah menjadi musuh Allah karena perbuatan dan fikiran jahat, dan oleh kerana apa yang telah dilakukan Kristus ini sekaligus mendekatkan jarak yang jauh antara Tuhan, antara Allah dan manusia. Ayat yang ke-19 hingga ayat yang ke-22. Jadi persekutuan orang yang menerima anugerah seperti ini adalah gereja, itu kita pada hari ini. Oleh itu kita sebagai gereja Tuhan pada hari ini, umat Tuhan, tubuh Kristus, kita harus sentiasa berpegang teguh pada Kristus sebagai kepala jemaah, dan jangan sesekali kita lepaskan pengharapan Injil yang telah kita dengar sama ini, yang telah kita pegang sama ini. Jadi ingatlah pada hari ini, saudara-saudari, iblis sentiasa dan bahkan hari ini sedang mengintip kita, menunggu kita untuk memutuskan hubungan damai antara kita dengan Tuhan. Jadi agar kita tidak terjerumus ke dalam perangkap si jahat, perangkap si iblis. Jadi berusahalah untuk sentiasa teguh dalam pengharapan Injil, dan dekatkan jarak antara kita dengan Tuhan serapat-rapatnya. Maksudnya kita perlu berdoa, kita perlu membaca dan merenungkan firman Tuhan dan melakukan firman Tuhan. Jadi di sini soalan untuk kita refleksi pada hari ini, iaitu adakah Anda perlu menjauhkan diri Anda daripada sesuatu supaya Anda boleh didamaikan dengan Tuhan? Adakah Anda perlu menjauhkan diri Anda daripada sesuatu supaya Anda boleh didamaikan dengan Tuhan? Kalau ada, doalah, saudara-saudari. Apakah yang akan Anda lakukan hari ini untuk mentaati Kristus dan berpegang
pada pengharapan Injil, yaitu berpegang pada Kristus. Apakah yang kita boleh lakukan pada hari ini sebagai pengikut Kristus supaya kita tetap teguh di dalam Tuhan. Jadi demikianlah konsep firman Tuhan pada hari ini. Selanjutnya, mari jemaat Tuhan kita bersama-sama berdoa. Tuhan Yesus Kristus, kami bersyukur kepadamu atas segala kebajikan-Mu di tengah-tengah kehidupan kami. Oleh kebaikan-Mu, Engkau memberi kami kehidupan yang baik dan penuh berkat, sehingga dalam semangat iman yang datang dari-Mu, kami dapat bersekutu kembali di tempat ini untuk memuji dan memuliakan nama-Mu. Kami mohon ya Tuhan Yesus, bimbing dan tuntunlah hati kami dalam renungan pagi ini, agar kami dapat menghayati dan memahami segala firman-Mu sebagai pedoman sekaligus sumber iman kami akan karya keselamatan-Mu. Kepadamu pula kami memohon melalui Roh Kudus-Mu yang ada dalam hati dan jiwa kami, agar melalui renungan pagi ini kami semakin berani dalam mewartakan kebenaran-Mu. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami telah berdoa. Amin.